Ismis Victor Corpi Cadell, Leona ha min am cheannart as ciúna chumanásannach. Tá sé sin bheit an chahór a hiad bliana, agus an sin san gus olanich géalach a chuidechuig anna bhí déanú jespet an gaelig tíach a liv imich céis agus sin gus duine ualachuig an iad bheith ministeran ualachuig is an a gáil gan eclis a géaltach. Heis na hásta cumla dal mar chuman gaelig, ach sé sanas an thuladúnes chan an as an minister an bhean, agus get a bhís sin na jespet, chan éag bheith sin na jespet go hofacal. sé an iad bheith cásnach an rutan sa bheith sin an sás. A sin a fiochan a ríis iris a chumain osan a chud an gló a ríis san a chiad uad an am chahór daiche bliana. sé carm a bhí an a hin es an dúine. Scríogs hí cruachal sa bhí jespet céiste na ha tíimach a lórin. sé cuman sur holach a hanning, sé suhud a hyd a bhí an go hárat do bhainte a chamití ach cúideach gan a thuladúine haidhar cúideach sé aineach a bhí an leidir rút uiting. Go bhfuil duine eile feichtin luach ans na ní sin seach sin héin a bhain agus go bhfuil seorsa dé haicht angrainn san opad a há sin.